Хакимова Айгуль, привет. Да. This is Вазир. Ленар йоҡларға ята уже. Сәғәт нисә? Блин. Что ты снимаешь? Ты вот этим все тяни это экраном. Вот, смотри. Не видно? Не видно. Короче, время 23:35. Ленар йоҡларға ята уже. Ты число назови. 08.02.2017. Ой, Аля моя. Кстати, да. Почему бы и не? Я был в Москве, в Витебске я был. Да ладно. Расскажите о себе. Снимай, да? И все, да? И все? Стесняюсь? Как вас зовут? Чего нет? Не скажу. Тогда вы расскажете о себе. Я Гульфия Халикова Азатовна. Да ладно. Мне 22 года. Такая старая. Учусь в БГАУ. Башҡортса һөйлә. Аж смотри, покраснел. Не надо по-башкирски, я плохо понимаю. Я это кину, скину в группу «Башкирская эстрада». Там все посмотрят. Нет, не надо. Мин башҡорт балаһы, мин башҡортса беләм. Мин башҡортса һөйләп торам. Ә һин тип ҡара. Ә һин? Сәләм, дуҫтар, минең ошо бүлмәм була. Был ике минең группашка. Һәм был оператор Вәзир үҙеңде бороп күрәт битеңде. Не, у меня так рука не повернется. О, нормально, да? Гуфик. Дуҫтар, Беҙ китап алырға килдек. улар миңә китап алырға килделәр. Мин уларға китап индерәм, бер китап бирҙем. Һеҙ миңә ҡуйығыҙ лайктар, подписываться итегеҙ каналға. Вообще бөтәгеҙҙе лә яратам һеҙҙе. Блин, аны бер ҡайҙа индереп ҡуйма. Индермәйем. Ты смотри на его красное лицо. Мин үҙем оялам. Сладкий сон. Ярай, пока. Китап бирмәнегеҙ, конечно. Яратам, Ленар көтөп ҡал. Ярай, ярай. Гуфик. Ә ул ниндәй исем бит? Ҡалдырма әсәй. Айгуль. Первый Бына час. да ҡалдырма әсәй, бына әкиәт буласаҡ. Пока. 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 Пока.